Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Katemmo polè bân Bu Ida satèya pangajhârân bhâsa Madhurâ. Sabellunna materi èmolaè, Ibu terro atanya'a bârâmma kabhârrâ morèd-morèd kellas sèttong? Malar moghâ èparèngana sehat wal afiat, yâ. Maskèya ajhâr dâri roma, pagghun kodhu semangat. Satèya, ngèdingngaghi bân nèrowè bâcaan sè èbâca Ibu, yâ. Mayu, bâca. Bâca okara è bâbâ rèya kalabân nèro sè èmaos ghuru. Abi, Halima, bân Ali satarètan. Abi sè sarèyang. Abi kaka'na Halima bân Ali. Halima embughâ Ali. Halima bân Ali alè'na Abi. Abi bân Halima na'-kana' sè bhâjheng, abhânto orèng towana. Halima asapowan, asapowan rombu è tanèyan, ngangghuy po-sapo lèntè. Abi nolongè Halima, nolongè mowang rombuna, èbuwâng ka kennengnganna. Ali amaèn è tanèyan, amaèn lèker. Ali andi' lèker 10, lalèma' abârna konèng, tatello' abârna biru, dhâ-dhuwâ' abârna mèra. Nah, bâcaan sè èbâca Ibu buru bisa ètèrowè bân bâ'na pas bâca lang-ulang, yâ, ollè bâ'na pamacana bisa sajân lancar. Satèya ajhâr bhâsa alos otabâ bhâsa èngghi bhunten. Koca'aghi otabâ bâca. Mayu tèro. Tèrowè sè èbâca ghuru. Cèthak bhâsaèpon sèra. Obu' bhâsaèpon rambut. Mowa bhâsaèpon salèra. Mata bhâsaèpon soca. Èlong bhâsaèpon pangambhung. Kopèng bhâsaèpon karna. Colo' bhâsaèpon lèsan. Ghighi bhâsaèpon bâjâ. Bibir bhâsaèpon latè. Lè'èr bhâsaèpon ghulu. Tanang bhâsaèpon asta. Soko bhâsaèpon padâ. Nah, sè èbâca Ibu buru, tèrowè, bâca li-bâli pas kaènga'è, yâ, sopajâ bâ'na bisa lebbi enga' bân ngartè ka bhâsa alos sè la èbâca Ibu buru, yâ. Saterrossa, bâdâ tugas, yâ, materina bân Ibu buru kan la marè èjellassaghi. Satèya, lakonè tugassa, lakonè akantha contona. Mayu bâca. Bâca oca' è bâbâ rèya pas berri' ghâris ka ghâmbhârrâ. Sèttong, bâcaanna tanang. Nah, bâcaan tanang rèya berri' ghâris ka ghâmbhâr sè cocok. Ghâmbhâr sè cocok bâdâ neng è palèng bâbâ, dhâddhi ghâris sè tajâ' ka bâbâ. Sè nomer 2, po-sapo. Nomer 3, ajâm. 4, dâun. 5, lèker. 6, ebbal. Nomer 2, 3, 4, 5, bân 6 lakonè dhibi' è bengkona, yâ. Tolès ka buku tolèssa, jhâ' kaloppaè foto hasil ajhârrâ bân hasil tugassa. Kaghâbây kolase, langsung kèrèm padâna sè biyasana, yâ. Materi pangajhârân è arè satèya ghân dhiyâ bhâi, yâ. Malar moghâ èlmo sè èkaollè dhâddhiyâ èlmo sè amanfaat. Mator sakalangkong, morèd-morèddhâ Ibu kellas sèttong sakabbhina la nèngghu otabâ nyèma' video pangajhârân è arè satèya. Ibu akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.